En esta casa nadie hace nada. Es que todo tengo que hacerlo yo. Encima este niño que no para de llorar. Ay, estoy cansada, yo ya no puedo más. Mamá, ¿qué, Viviana, qué? Te puedo leer algo que nos pidió hoy la profesora que le leyéramos a nuestros papás. A ver, hija, léemelo. Solo vas a tener un recién nacido por 28 días, un bebé durante 2 años, 20 oportunidades para jugar al ratón Pérez, 15 navidades para ser los Reyes Magos o Papá Noel, 1 o 2 graduaciones, 13 primeros días de clase, un niño durante 12 años, una